kau mengganggu kesenangan. Itu tarpal yang dibentang untuk duduk. Ibu-ibu duduklah situ. Ke depan sikit, lepas ke atas sana. Biar senang kita kerja. Jika engkau nak tahu aku siapa, yang ada di belakang istana, maka setelah itu selamat datang makcik-makcik, ibu-ibu, puan-puan, tuan-tuan dari penonton kita malam ini yang sudi hadir. Ya. sungguh, iya, disungguh. Kan dia seorang cewek tak ada. Kita siapa tahu? Kan ada. Mana yang di rumah boleh menyaksikan secara live di TikTok atas nama akun Jebong Production. Yang kiranya tak dapat menyaksikan persembahan teater bangsawan pada malam ini, teater bangsawan muda, ini anak-anak yang masih bersekolah, ya, yang masih lagi menimba ilmu di sekolah, yang menjadi kaderisasi ke depan. Atas nama keluarga besar Sanggar Seri Mahkotalingga, mengucapkan selamat datang kepada Bapak Ibu, Tuan dan Puan, para peminat, para penyokong, para penonton, para penyuka, ya, untuk teater bangsawan tradisional atau teater klasik, ya, yang mana teater bangsawan ini adalah salah satu warisan budaya tak benda atau WBTB yang telah disahkan oleh pemerintah Indonesia, bahwa seni pertunjukan ini adalah milik Kabupaten Lingga dan di bawah asuhan Sanggar Seri Mahkotalingga yang diketuai oleh Kamarul Zaman dan Ketua Harian Ramlan Haji Tamno, sutradara kita, kemudian asisten sutradara Agustiar Haji Tamno, dan dibantu oleh beberapa kawan-kawan pembina, pembimbing dan pengajar. Sehingga malam ini bagi Bapak Ibu, para penonton dan pemirsa di rumah boleh menyaksikan melalui live TikTok kami di Jebong Production. Kami dah bisa nangis. Ya, kami melivekan secara langsung untuk saudara mara, tuan dan puan, Bapak Ibu, encik hadirin yang tak dapat langsung menyaksikan di lapangan Krida Daik Lingga ini. Selamat datang untuk para penonton yang hadir di lapangan ini, dan terima kasih sekalung budi yang baik dikenanglah jua. Selamat menyaksikan, dan sebentar lagi kita akan tampilkan seni pertunjukan teater bangsawan klasik. Dan buat adinda kami Rahul bersama dengan warga Malaysia, selamat menyaksikan dan selamat datang. Ya, jikalau tuan pergi ke Kuala, marilah kita pergi bersampat. Selamat datang saudara mara dari Malaysia, selamat menyaksikan teater bangsawan. Ya, yang kurik itu kundi, yang merah itu saga, yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Pada malam ini, ya, teater ini adalah persiapan kami untuk para junior, yang mana mereka ini masih bersekolah, ada yang masih SMP, masih SMA, yang kita didik, kita bimbing dan kita bina. Dan sehingga malam ini kita kemas, kita tampilkan untuk seluruh para penonton, baik yang di lapangan maupun yang berada di rumah. Kami mengucapkan terima kasih untuk Delsha Entertainment sebagai sound system kita pada malam ini, di bawah pimpinan Said Parul Razi, dan lighting. Terima kasih kepada Luki Andrea dan Saharudin dari Sanggar Seri Mahkotalingga. Kemudian terima kasih tim makeup buat Adrian, Said Bakar. Kemudian terima kasih buat dekorasi Said pula Bapak Parudin Arazi. Kemudian Mustafa Hasan, Said Adri, Said Adnan. Kemudian terima kasih buat para makeup, ya, untuk para pelakon kita, dan adinda kami Asrul Suwardi. Terima kasih juga untuk pengajar daripada lakonan ini, dan adik-adik yang sudah memakai clip on ataupun yang tidak,
silakan untuk bersiap-siap. Kalau memang nanti dari kami sudah kiranya untuk dimulai, maka tidak ada lagi persiapan yang belum selesai. Untuk fotografer Saudara Asrul Suardi, terima kasih, beliau anak muda yang kini bertugas di SMA Negeri 1 Lingga. Tak bisa pindah sikit Pak Asrul ke tepi kerana penonton nak tengok juga. Awak di belakang boleh? Pertunjukan ini saya sampaikan kepada Bapak Ibu, waktu normal kita lebih kurang 1 jam. Setelah ada perkemasan, persiapan pergantian tabir, maka perkiraan kita kalaupun ada lebih sedikit. Ya, jadi untuk teater ini tingkat kesulitannya sangat tinggi. Di depan Bapak Ibu sudah menyaksikan tabir atau yang disebut dengan layar depan. Kemudian nanti ada layar rumah datuk sesuai mengikuti alur ceritanya. Jadi kalau untuk tabir di belakang biasa sampai 3 atau 4 tabir. Tabir pantai, tabir istana, tabir rumah datuk dan tabir hutan. Ya, jadi tabir-tabir itu dilukis melalui tangan. Ya, dengan pengerjaan bisa mencapai 2 bulan. Dan tabir-tabir itu cukup lama usianya. Jadi untuk tidak menghilangkan nilai-nilai sejarah, ya, teater bangsawan tradisional ini, inilah bentuknya. Ada menggunakan tabir, ada seben, di kiri kanan itu disebut dengan seben, tiang-tiang istana itu. Kemudian ada tabir belakang, kemudian menggunakan panggung, kemudian yang bergantung di atas namanya cadar. Dan dalam teater bangsawan ini ada sultan, ada permaisuri, ada dayang, ada pengawal. Jika salah satunya tidak ada, maka tidak lengkaplah yang disebut dengan teater klasik atau teater pertunjukan bangsawan. Maka teater bangsawan ini dia punya persiapan cukup banyak, propertinya cukup banyak, dibutuhkan waktu lama untuk latihan, dibutuhkan penghafalan, ya, dalam menghafal naskah, dididik cara berlakon, dan tentunya ini tidaklah mudah. Maka tidak banyak, ya, orang yang mampu untuk melestarikan dan mempertahankan teater bangsawan semacam ini, melainkan dari kami Sanggar Seri Mahkota Lingga yang telah eksis selama lebih kurang dimulai dari tahun disahkannya legalitas sanggar ini tahun 2001. 2001 itu mulai pengurusan segala administrasi tegaknya sebuah sanggar ini, memiliki notaris. Kemudian sampailah hingga kini tahun 2024. Namun teater bangsawan kami ini sebenarnya pada tahun 88 senior-senior ini sudah menegakkan dan melestarikan bangsawan ini. Hari ini Sanggar Seri Mahkota Lingga mengangkat batang yang terendam sehingga ini terus eksis, terus dapat disaksikan, ditonton khalayak ramai. Dan inilah salah satu bentuk panggung tradisionalnya. Jadi kalau kita menghilangkan tabir, menghilangkan seben, menghilangkan cadar di atas, maka ini bukan disebut dengan teater panggung bangsawan, teater tradisional. Bisa saja mungkin di luar-luar sana menggunakan pikrop, ya, menggunakan multimedia, menggunakan kain tabir di depan tidak ada, maka itu tidak boleh disebut, dikatakan dengan teater pertunjukan bangsawan, tapi drama berbabak, gitu ya. Di dalam teater bangsawan ini ada pengarah, ada sutradara, ada asisten sutradara, ada penata panggung, penata lampu, penata dekorasi, penata makeup, penata musik, dan masih banyak lagi kru-kru yang bertugas yang akan kita saksikan sebentar lagi.
Kuat bunyi bersihan nampak pelakon ni. Apa? Batang hidung miang eh. Perlu juga Bapak Ibu ketahui bahwa pertunjukan ini terselenggara dan terlaksana atas inisiatif kerjasama dan sama-sama bekerja dari Sanggar Sri Mahkota Lingga. Ya, ini boleh dikatakan untuk membuat semacam ini butuh biaya.
Dia tu taman tani ya. Lepas tu yang kedua di hutan. Sial lagi. Gancok. Masa di hutan tengok. Jadi tak kayak mana? Tak boleh. Banyak kembang. Kemudian ada. Kemudian sana. Lagi menuju ke Bangkok. Kak. Sini tak. Hari ini pakai ni ya. Sabar, sebentar lagi nak mulai. Bapak Ibu, Tuan dan Puan, para penonton, para peminat, para penyokong dan pendukung, serta yang kami hormati untuk seluruh para orang tua yang mana pada malam ini anak-anaknya akan tampil. Terima kasih atas dukungan, supportnya agar teater klasik, teater bangsawan dan seni pertunjukan ini tetap lestari dan tidak punah ditelan zaman dan waktu. Untuk itu pada malam ini Bapak Ibu, kalau memang kita sudah siap, para pelakon sudah siap dan rekan-rekan kru yang di belakang juga sudah siap, maka mari bersama kita mulai untuk acara pertunjukan malam ini dengan cerita dan kisah amuk pembesar istana dari anak-anak kami generasi muda. Kalau memang dah ready, dah siap, jam 8.30 kita akan mulai pertunjukan. Encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan, para penonton yang budiman,
Sebelum teater tradisional panggung bangsawan ini kita mulai, kami sampaikan dengan penuh kerendahan hati dan takzim kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, kiranya dapat mengikuti kisah ini dengan penuh hikmat karena mengandung nilai-nilai sejarah dalam kehidupan kita. Selamat menyaksikan. Apa tanda Melayu berbangsa? Tengoklah kepada budi dan bahasa. Apa tanda Melayu jati? Tulus dan ikhlas pakaian dia. Apa tanda Melayu berilmu? Kepada yang benar ia bertumpu. Apa tanda Melayu berada? Pada yang jujur ia bertembak. Indah bersulam kain sutera, serasi dengan baju kebaya. Bismillah kalam pembuka bicara, berlanjut dengan salam mulia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indah kalam pujangga berada, tutur bahasa berisi salam, menjawab salam tulus dan semangat. Bahagialah pula dunia dan akhirat. Gunung membiru tinggi menjulang, cabangnya 3 melindungi awan. Bangsawan Melayu sangatlah terbilang, mari bersama kita lestarikan. Baiknya sultan mestilah dijaga, harus diturun di kala bertahta. Tuan dan puan jangan mencela, jika tak patut sampaikanlah berita. Alhamdulillah cerita kami paparkan untuk menghibur serta melestarikan. Mohonlah ampun atas segala kesalahan. Cerita kami hanyalah rekaan. Encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia, pada malam ini kami dari Sanggar Sri Mahkota Lingga dengan bangganya akan menampilkan teater tradisional panggung bangsawan yang dilakonkan oleh bangsawan-bangsawan muda dari Sanggar Sri Mahkota Lingga dengan tajuk cerita yang berjudul Amuk Pembesar Istana. Encik-encik, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang budiman, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Sebelumnya kami perkenalkan nama-nama para pelakon yang akan berlakon pada malam ini. Raju Al-Misbah Ramli sebagai Sultan, Teja Aulia Agustia sebagai Permaisuri, Kirana Nurbasira Zuansa sebagai Angku Putri, Tediansah Syahrul sebagai Datuk Bendahara, Haikal Dharma Alwi Darli sebagai Datuk Menteri, M. Ilham Sapanesa Nasrul sebagai Guru-Bala, M. Rifki Fadilah M. Nasir sebagai Pendekar Lansi, M. Reda Taufikur Rahman Afriansah sebagai Jan, Siti Nur Akilah Jasmini sebagai Kenan, Nilam Cahaya Muhafiz sebagai Kemudi, Helda Ari Dedi sebagai Melati, Vanessa Prazulia sebagai Astu, Rendia Zulkarnain sebagai Pengawal, M. Rashid Endah Atan sebagai Pengawal,
Penulis naskah Ramlan Haji Hitam. Sutradara Azrul Suad. Asisten sutradara Agustiar Haji Hitam. Penata pentas Fahrudin Arazi Ahmad Wiyah, Mustafa Hasan, Said Adri, Said Adnan. Penata silat Saharudin Auzar. Penata musik Luki Andrea Arifin. Penata rias Said Adrian Said Abu Bakar. Penata busana Muhammad Yamin Mali. Penanggung jawab Kamarul Zaman Haji Kadi. JJ, tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang budiman. Konon cerita di sebuah kerajaan, ada seorang puteri, anak dari seorang baginda sultan yang cantik jelita dan rupawan. Hidupnya bergelimang harta dengan segala kebesaran kesultanan yang dipimpin oleh ayahnya. Akan tetapi, di tengah gemerlapnya kehidupan di dalam istana, membuat seorang puteri itu tidak merasa bahagia. Ianya merasa seperti burung di dalam sangkar. Demi untuk melihat keindahan di luar istana, ianya mengajak dayang-dayang untuk bermain di taman yang ada di belakang istana. Dayang-dayang istana tak dapat untuk menolak ajakan tersebut. Walaupun terjadi perdebatan kecil, tetapi malangnya Tengku Puteri tak tahu. Dengan keputusannya itu, ternyata bencana yang telah mengintai di depan mata. JJ, tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang berbahagia. Alkisah di babak yang pertama. Suasana berada di tengah jalan. Puteri dan dayang berkawan-kawan hendak bermain di suatu taman di belakang istana tempat ia rencanakan. Tak sadar nasib diterpa ancaman. Di tengah jalan, jalak datang menghadang. Ceroboh berani berbuat hal yang terlarang. Disembunyikannya di hutan sehingga tak dapat mencari menteri dan guru bala. Takkan. Mari makan si buah delima, buah ada di kampung Sepincan. Inilah kisah di babak yang pertama. Mari bersama kita saksikan.
buat saja ceritakan saja kepada kamu. Siapa tahu sudah terkekang dan tak dapat tidak kemana-mana. Walaupun semuanya telah disediakan, tapi Benny tak pernah tahu kehidupan saya. Dia yang aku cerita. Kita jangan pergi tempat plan buat sana. Kami pun akan selalu sedih mencari tempat bergaya untuk kita melepas kepala dan menghilangkan kewaspadaan. Itu pun jika tidak dalam. Itu pun jika tidak dalam. Bagi kita. Kalau tak salah itu, tak jauh dari sini. Ada satu dan bersama-sama. Tempat yang mana? Tempat yang di belakang istana. Kalau tempat yang di belakang istana, lebih baik tak usah lagi. Tempat itu sangat berbahaya. Terlebih lagi, di situ selalu menjadi setengah darah. Bahaya betul. Benar apa yang disampaikan dengan pengundi itu. Lebih baik kita cari saja tempat yang lain. Marilah kemuning. Melati tempatkan betul. Kerana mereka yang sekali pergi sana. Marilah tahu dalam perjalanan hendak menuju ke sana. Melati berjumpa dalam kerjaan hati. Ada-ada saja tentunya. Kita doakan saja. Semoga tidak terjadi apa-apa nanti sekali. Bukan hendak hamba nak menolak apa keadaan. Lama takut pada Sultan akan mungkin kepada kami semua. Ya, tak semua. Anda rasa tak sedap hati jika kita tak dapat ikut bersama. Siapa lagi aku? Kalau bukan kita ini. Benar apa yang disampaikan Angka Sturi itu. Tempuh saja bersama Kenanga dan Kemuning ke sana. Melati dan Kasturi akan balik ke istana. Ayolah. Sampai hati Melati dan Kasturi tak ikut bersama. Baiklah. Kalau memang tuan hamba berdua akan balik ke istana, silakanlah. Tapi ingat ya, jangan sampai kau ke istana tahu beta ini akan bermain ke sana. Ingat ya Melati, Kasturi. Baik, Tengku. Akan kami rahsiakan perkara ini. Kami mohon di
Apalah tersenyum sikit. Janganlah masang saja mukanya tu. Hei Jalak, kalau ingin bersenda, bukan di sini tempatnya. Kami hendak ke taman. Jangan halangi jalan kami. Apa kau tak tahu siapa aku? Masih nanya pula lagi. Aku sudah tahu kau siapa. Kau adalah anak baginda Sultan, bukan? Maka itu, kau akan aku tangkap. Jangan! Jangan Jalak. Jangan kau cuba dapat ceroboh dengan Tengku Puteri. Akhirnya aku dapat juga selendangnya. Wanginya. Selendangnya ajalah wangi. Apa lagi orangnya? Kurang hajar kau Jalak. Akan aku sampaikan kepada ayahdaku. Biarkan kami pergi Jalak. Bertiak. Bertiaklah! Putih sebab. Sekarang sudah tak ada siapa-siapa yang dapat menyelamatkan kau lagi. Kurang hajar kau Jalak. Akan aku pastikan kau akan mendapat hukuman dari ayahdaku. Tolong! Biarkan Jalak. Biarkan kami pergi Jalak. Kau kira aku takut? Kau kira aku ni bodoh? Engkau semua akan menjadi setapan aku. Terlebih-lebih lagi, engkau sayangku. Engkau semua akan aku jadikan bini aku. Banyak cantik muka kau Jalak. Aku tak ingin jadi bini kau. Hidung tak mancung, pipi sorok-sorok. Comellah sikit muka kau tu Jalak. Diam kau kuning. Jika kau tak ingin aku seksa, lebih baik kau semua ikut dengan aku sekarang gitu. Tolong! Kau hajar! Sini kau! Biadab kau! Sini kau! Sini kau! Encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang budiman, itulah tadi Alkisah persembahan di babak yang pertama. Bolehlah kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk anak-anak muda kita. Hadirin para penonton yang budiman, bagaimana pula Alkisah di babak yang kedua ini? Sungguh resah hatinya baginda. Belumlah balik puteri tercinta. Duduk tak tenang di dalam istana sebelum Ananda nampakkan muka. Datuk Menteri balik ke istana hendak sampaikan sebuah berita. Hanya selendang sebagai penanda hati Sultan menjadi gundah gulana. Perintah baginda kepada Datuk Menteri untuk dicanangkan ke pelosok seluruh negeri. Barang siapa yang dapat menyelamatkan si buah hati akan dijadikan ianya sebagai suami Tengku Puteri. Sedap sungguh si buah delima dijual orang ke kampung tanda. Sudah kita saksikan di babak yang pertama. Bagaimana pula Alkisah di babak yang kedua? Encik-encik, tuan-tuan, para penonton yang budiman, mari bersama kita saksikan di babak yang kedua. Selamat menyaksikan dan berikan tepuk tangan yang meriah.
Puteri dan Dayang. Tengku di mana? Tengku Puteri! Dayang! Dayang! Tengku! Tengku Puteri! Dayang! Ulu Balang, Ya, Datuk. marilah kita duduk dulu Ulu Balang. Silakanlah, Datuk. Ah. Ulu Balang, Ya, Datuk. kemana lagi kita akan mencari Tengku Puteri dan Dayang Ulu Balang? Sementara saat ini, kita berdua tak punya petunjuk yang pasti. Apakah kita balik saja ke istana dan melaporkan ini semua kepada Baginda Sultan? Jangan, Datuk. Kita cari saja dulu di sekitar sini. Kalau memang tak jumpa, barulah kita balik ke istana. Ulu Balang memang tak penat-penat nampaknya. Kalau begitu, marilah kita lanjut mencari Tengku Puteri. Mari, Datuk. Tengku Puteri! Tengku! Dayang! Tengku Puteri! Tengku Puteri! Dayang! Dayang! Pokok hari nak gelap. Tengku! Tengku Puteri tak ada pun jumpa-jumpa. Manalah agaknya Tengku Puteri dan Dayang ni pergi? Tengku Puteri! Tengku Puteri! Dayang! Dayang! Ulu Balang! Ulu Balang! Ada apa, Datuk? Mari sini Ulu Balang. Kenapa? Sini dulu Ulu Balang. Tadi dia yang mencari. Ada apa, Datuk? Ulu Balang. Cuba kau tengok di ranting kayu itu Ulu Balang. Yang mana, Datuk? Yang itu Ulu Balang. Yang mana? Hai Ulu Balang. Kalau ada betina kat depan tu, pasti lancar mata kau memandang. Mana betina? Mana? Rahmat. Kalau Ulu Balang, cuba tengok betul-betul di ranting kayu itu. Oh, yang tu. Apa benda tu, Datuk? Itu seperti selendang Tengku Puteri yang tersangkut. Tapi Ulu Balang, kita kena berhati-hati. Datuk takut ini adalah jebakan. Lebih baik kita laporkan saja ianya kepada Baginda Sultan. Baiklah, Datuk. Mari kita ambil selendang itu. Dan segeralah kita balik ke istana. Baiklah Ulu Balang, mari. Hati-hati Ulu Balang. Ya, Datuk.
Sultan di Balai Lorong Seri. Silakan duduk, Paman dan Bendahara. Silakan, tuanku. Dinda, Ya, Kanda. Kanda tengok dalam beberapa hari ini, Dinda merasa runsing saja. Jika ada yang ingin disampaikan, sampaikanlah. Kanda, Ya, Dinda. sebenarnya memang ada yang kita fikir tentang anak-anak kita, Kanda, yang sudah beberapa hari ini belum juga dapat kamu beritanya, Kanda. Sabarlah, Dinda. Kanda tanyakan dulu pada Mama dan Bendahara. Baiklah, Kanda. Mama dan Bendahara, tuanku. Apakah Mama sudah mendapat kabar berita tentang Ananda Beta? Ampun tuanku, Patik pun belum juga dapat kabar berita tentang keadaan Tengku Puteri Inang Sari, tuanku. Ampun tuanku. Mamanda Bendahara, Tengku, tolonglah Beta untuk mencari Ananda Beta, Mamanda. Mamanda, baiklah Tengku. Patik akan berusaha sedaya upaya walaupun yang Patik taruhannya. terima kasih, Mamanda. Kanda, Ya, Dinda. tolonglah Kanda. Adinda sangat bimbang dengan anak kita, Intan Sari. Kemanalah ia berada, Kanda? Sabarlah, Dinda. Bawa dia. Kanda pun lagi gungsing memikirkan perkara ini. Kita tunggu saja Datuk Menteri balik. Mudah-mudahan berita gembira yang akan disampaikannya. Kasturi, Melati. Ya, Tengku. Adakah tuan hamba berdua tahu ke mana perginya Ananda Beta? Ampun Tengku, hamba sendiri tak jelas mendengar apa yang dirundingkan Tengku Puteri saat itu. Mungkin Melatilah lebih tahu jalan ceritanya, Tengku. Ampun, setahu hamba hanya Tenanga dan Kemuning saja yang juga bersama Tengku Puteri untuk bermain ke taman bunga yang ada di belakang istana, Tengku. Setelah itu, hamba tidak tahu lagi ke mana pergi Tengku. Begitulah ceritanya. Apa? Taman bunga yang ada di belakang istana tu, Dayang? Dayang kan dah tahu taman yang ada di belakang istana tu bukan tempat untuk bermain. Mengapa Dayang biarkan Tengku Puteri bermain di sana? Tengku, sebenarnya Tengku Puteri mengajak kami semua pergi bersama-sama. Tapi kami menolaknya sebab kami takut Sultan akan murka kepada kami berdua. Jadi, kami berdua memutuskan untuk segera balik ke istana. Maafkan kami, Tengku, kerana kami tak dapat menjaga Tengku Puteri dengan baik.
Kanda, Iya, Dinda. bagaimana jalan keluarnya ni, Kanda? Mohon bersabarlah, Dinda. Kita tunggu saja berita yang pasti daripada Dato' Menteri. Ampun, Tuanku. Datuk Menteri dan Hulu Balang masuk menghadap. Silakan Nyonya masuk, pengawal. Jujur cinta. Silakan masuk. Tuanku yang mulia, Patik dan Hulu Balang masuk menghadap. Silakan duduk, Datuk. Menjunjung kasih, Tuanku. Datuk Menteri, Tuanku, apakah Datuk sudah berjumpa dengan Ananda Beta? Tuanku yang mulia, Patik dan Hulu Balang hanya berjumpa selendang ini. Selendang itu, ianya tersangkut dengan tenggayu yang ada di dalam hutan sana, Tuanku. Mungkin selendang ini kepunyaan Tuanku Puteri Intan Sari. Ampun, Tuanku. Benar, Datuk. Selendang ini memang punya Ananda Beta. Tapi, di mana ia, Datuk? Mengapa ia tidak bersama Datuk? Maafkan Patik, Tengku. Jika Patik salah menduga. Rasa-rasa Patik mungkin Tengku Puteri telah disembunyikan di dalam hutan sana, Tengku. Patik menduganya kerana selendang ini Patik jumpanya di sana. Ampun, Tuanku. Bukan maksud Patik berdua tak ingin menyelamatkan Tengku Puteri. Cuma Patik fikir biarlah baginda tahu dulu perkara ini. Setelah itu barulah kita buat rencana untuk bertindak. Ampun, Tuanku. Datuk Menteri, Tuanku, canangkan kepada seluruh pelosok negeri bahawa Beta akan mengadakan sayembara untuk seluruh rakyat-rakyat Beta. Barang siapa yang mendapat puteri Beta balik ke istana dengan tidak kurang satu apapun, maka akan Beta kawinkan ia dengan Ananda Beta Intan Sari. baiklah, Tuanku. Segala titah dan perintah Tuanku akan Patik junjung di atas batu jemala Patik. Terima kasih, Datuk. Datuk-datuk, pembesar istana Beta. Tuanku, jika tidak ada lagi alih orang ingin bicarakan, marilah kita bersurai dari balai rong seri ini. Silakan, Tuanku. Ada apa, Datuk? Hulu Balang, Ya, Datuk. ada sesuatu yang ingin Datuk sampaikan kepada Hulu Balang. Apa itu, Datuk? Hulu Balang, Datuk, apakah Hulu Balang akan membantu Datuk? membantu apa, Datuk? Apakah Hulu Balang akan membantu Datuk untuk mendapatkan tahta yang mulia ini, Hulu Balang?
Tentu saja Datuk. Patik akan berusaha semampu Patik. Walaupun yang Patik menjadi taruhannya. Terima kasih Hulu Balang. Hulu Balang memang selalu setia kepada Datuk. Jika rencana kita ini berhasil dan Datuk menjadi Sultan, Datuk akan naikkan jabatan Hulu Balang menjadi Datuk Bendahara. Lagipun Datuk Bendahara sekarang ni lah tua dan juga pikun. Terima kasih Datuk. Kalau begitu, marilah kita pergi mencari Tengku Puteri. Baiklah Hulu Balang, mari. Cik-cik, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang budiman. Kalaulah tuan datang ke Lingga, janganlah duduk di tepi tangga. Sudah kita saksikan di babak yang kedua, bagaimana pula kelanjutan dari babak yang ketiga. Alkisah di babak yang ketiga ini, suasana di hutan belantara. Puteri ditawan sebagai sandera. Memohon dilepas sambil meronta-ronta, tetapi Jalak tidak menghiraukannya. Datang menolonglah seorang pemuda, pendekar lansik ia bernama. Ketika hendak dibawa ke istana, Datuk Menteri masuk untuk menghalanginya. Datuk Menteri mencari muka. Di depan Sultan ia berpura-pura seolah membantu puteri yang cantik jelita. Rupa-rupanya bermaksud tebar pesona. JJ, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang berbahagia, mari bersama kita saksikan Alkisah di babak yang ketiga ini. Dan mari bersama kita berikan tepuk tangan yang meriah. Tengku kuat-kuat. Sekarang sudah tak ada siapa-siapa yang dapat menyelamatkan kau lagi. Lebih baik kau temankan aku di sini. Jangan buang tenaga kau, sayang. Benarkah kau, Jalak? Berani-beraninya kau berbuat coba dengan aku, ya? Sadar diri kau tu, Jalak. Janganlah kau jual mahal, Tengku. Lebih baik kau saja ikut bersama aku. Lepaskan kami, Jalak!
Diam kau! Hei tuan hamba, lepaskan perempuan itu. Kurang ajar. Siapa kau orang muda? Berani kau mengganggu kesenangan aku? Oh, kau orang suruhan sultan ya? Kau tak perlu tahu siapa aku. Sekarang, dengar sini baik-baik. Anak kerbau masuk perangkap. Perangkap ada di pokok rekam. Jangan kau nak banyak cakap. Cabut senjata, mari kita bertikam. Cik! Batang pisang dituang-tuang. Untuk dipintal, dia ikutkan tadi. Jika engkau berani menjual, maka biar aku yang akan membeli. Nah, apa lagi yang muda? Kalau hamba boleh tahu, siapa nama muda ini? Nama kaki, Lansir Teguh. Terima kasih Lansir telah menolong kami. Baiklah, kalau begitu, mari kita balik ke istana. Hei, orang muda! Hendak dibawa ke mana Tengku Puteri? Tengku Puteri ini sudah pun hamba selamatkan dari pemuda yang tewas itu. Sekarang, hamba serahkan kepada Baginda Sultan. Jangan orang muda. Biarlah Tengku Puteri Patik saja yang menyerahkan ianya kepada Baginda Sultan. Tuan hamba tidak layak menginjakkan kaki tuan hamba ke istana. Jangan. Jangan, Datuk. Mengapa Datuk memandang hamba dengan sebelah mata? Bukankah hamba yang dapat menyelamatkan Tengku Puteri serta menewaskan pemuda itu? Jadi, hamba lah yang harus menyerahkan Tengku Puteri dan dayang ini kepada Baginda Sultan, bukannya Datuk. Diam kau orang muda. Jika engkau bicara lagi, tidak akan ada yang selamat dari sini. Jika engkau berani, bagilah lawan aku. Hentikan Datuk! Bunda! Kenapa tahu apa? Apa yang terjadi di sini? Ampun tuanku yang mulia. Tengku Puteri sudah pun dapat Patik selamatkan. Mana? Bohong Ayanda. Pemuda itulah yang telah menolong Ananda dan tangan muda itu, bukan Datuk Menteri. Sudahlah, Ananda. Ananda sudah selamat. Itu pun saya syukur. Baiklah. Sesuai dengan sembaga yang ayahanda buat, maka Ananda akan akhirnya dikawinkan dengan Datuk Menteri. Tidak Ayanda. Ananda tak sudi menjadi isteri Datuk Menteri.
Ampun bu ibu ampun. Sumpah Patih harap diampun. Kalau boleh Patih usul, agar secepatnya pernikahan ini dilaksanakan tuanku. Kita laksanakan ijab kabulnya dulu. Untuk hari besarnya, kemudian hari saja. Ampun tuanku. Sudahlah Datuk. Nanti kita akan tahu lagi sebaik-baiknya. Sekarang, mari kita balik ke istana. Persilakan tuanku. Pengawal, Tuanku. sempurnakan mayat ini dan kebumikan segera. Kita, tuanku. Mari Dinda, Ananda. Mari Kanda. Usaha aku je. Encik-encik, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang budiman. Bagaimana pula Alkisah di babak yang keempat ini? Konon cerita Datuk Menteri yang gilakan tahta membuat rencana yang sangat tercela. Sanggup menyiksa baginda raja. Sedih hatinya puteri tercinta melihat ayahanda tiada berdaya. Intan Sari perintahkan Dayang untuk memanggil Lansik segeralah datang untuk menyelamatkan ayahanda tersayang. Lansik datang menolong Tengku Puteri untuk menumpas Datuk Menteri. Perkelahian tak dapatlah dihindari. Akhirnya Datuk Menteri ditikam mati. Sultan datang dengan tergesa-gesa meminta maaf pada Lansik yang telah berjasa. Tahta kerajaan akan diberikannya, tetapi Lansik menolak pemberiannya. Bagaimanakah akhir daripada kisah ini? Encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan duduk berbincang di tepi tangga sambil memakai kain pelekat. Telah kita saksikan di babak yang ketiga. Bagaimana pula kisah di babak yang keempat? Hadirin dan para penonton yang berbahagia, mari bersama kita saksikan. Ayahanda. Ya, Ananda. Ananda ingin bertanya sama ayahanda. Silakanlah. Mohon diampun ayahanda. Ananda tengok ayahanda sudah pun semakin tua dan selalu sakit. Kalau boleh, Ananda tahu bilakah lagi jabatan seorang sultan akan ayahanda serahkan pada Ananda?
Ananda, Iya Ayahanda. tahta kerajaan ini bukanlah boleh sembarang serahkan. Harus dengan musyawarah dan mufakat. Kalaulah cara seperti ini, sudah jelas anak Nanda tidak akan pernah mendapatkan tahta yang mulia ini Ayahanda. Apa maksud semua ini Ananda? Wah! Boleh benar! Tangkap dan ikat untuk ini. Siksa dan masukkan ianya ke penjara Batara. Segala aku tahu, boleh benar? Bela Kurang hajar kau Datuk Menteri. Saking kau gilanya dengan tahta. Sungguh tega kau buat begitu dengan ayahandaku. Dayang. Ya, Tengku. Pergilah jumpa dengan Lansik. Ceritakan apa yang telah terjadi. Dan suruh Lansik ke istana sekarang juga. Baik. Kurang hajar kau Datuk Menteri. Tunggu balasan dayangku. Lansik tidak ada bersama hamba. Apa yang patut hamba lakukan Tuku? Lansik. Sabar Tuku. Tenangkan dulu diri Tuku. Janganlah Tuku menangis. Kalau boleh hamba tahu apa yang sudah terjadi Tuku. Sebenarnya, Beta minta bantu Lansik untuk membebaskan ayahanda hamba yang disiksa dengan Datuk Menteri Lansik. Di mana tuanku berada Tuku? Manalah Beta tahu keadaannya Lansik. Cuma kalau tak salah dengar, ayahanda hamba akan disiksa di rumah tanah Lansik. Baiklah. Kalau begitu, biarlah hamba berusaha ke sana untuk menyelamatkan baginda Sultan. Baiklah Lansik, hati-hati ya. Baiklah Tuku. Bagus. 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 Rupanya ini yang kau lakukan. Apabila Beta tidak ada di istana. Hai Datuk, mulut kau harimau kau. Jangan kau berkata mengikuti rasa hati. Dipikir dulu Datuk, baru kau boleh bertindak. Aku datang ke sini untuk menyelesaikan huru kerana ulah kau Datuk. Sekarang sampailah masanya hukuman bagi kau Datuk. Apa yang dapat kau buat orang muda? Mulai sekarang, akulah yang menjadi sultan. Tidak akan ada yang dapat menghalangi aku lagi. Pergilah dari sini dan selamatkan dulu baginda Sultan. Tapi Lansik, Tak apa-apa teman, pandailah menjaga diri. baik Dayang. Lagak berani. Apa yang kau tunggu lagi, Ulu Balang? Tangkap dan pancung kepada budak tu. Bela Datuk. Dah kemudian tunggu apa lagi? Ya, cek, hap, cek, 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 Tak guna kau! Hei pemuda! Akulah lawan kau yang sebenarnya!
Wajar kau muda. Tamatlah riwayat kau, Datuk. Lansing, Tuan, bangunlah. Baik, baik. Terima kasih, Lansing. Kau telah menolong kita. habis apa tuanku yang mulia? Sebenarnya, yang melepaskan Datuk Puteri dari pemuda itu bukanlah Datuk Puteri, tuanku. Hambalah yang telah menyelamatkannya. Tetapi, oleh kerana kuasanya, sehingga hamba menutup mulut untuk tak dapat bicara, serta tak dapat berbuat apa-apa. Beta juga memohon maaf kepada Lansing. Beta tak usah periksa lagi. Maka semua ini boleh terjadi. Baiklah. Sebagai ucapan terima kasih Beta, Lansing akan Beta kawankan dengan anak Beta dan Saga. Setelah itu, Beta juga akan melantik Lansing untuk menjadi Sultan dan akan menggantikan Beta. Kerana badan Beta pun sudah terlalu tua dan selalu saja sakit. Terima kasih Tuan atas kepercayaan dan amanah yang Tuanku berikan kepada hamba. Tetapi hamba tak bersedia untuk jadi petinggi negeri ini. Sebab hamba tak suka kepada pemimpin yang suka mengingkari janji. Biarlah hamba hidup seperti ini daripada hamba berhutang budi. Jikalau ada yang meminta bantuan, akan hamba lakukan. Asalkan itu tak menyakitkan hati hamba. Terima kasih Tuanku. Beta pun tak dapat memaksa Lansing untuk mengikuti kehendak Beta. Baiklah, hamba mohon diri. Silakan Lansing. Wahai seluruh hamba rakyat Beta, Tuanku, dari kejadian ini Beta menjadi sadar, rupa-rupanya tahta dan jabatan tak semestinya membawa kemaslahatan dan kebaikan. Apabila nafsu tidak dikuasai oleh keserakahan, maka akan buruk padanya. Orang yang alim adalah orang yang pandai menundukkan nafsunya, sementara orang yang zalim adalah orang yang tunduk terhadap nafsunya. Semoga dari kejadian ini kita dapat mengambil hikmahnya. Dan yang paling terpenting, bagi siapa saja dari keturunan Beta yang mendapatkan tahta ini, hendaklah ia berlaku adil, bijaksana dalam mengambil keputusan dan bertanggungjawab atas apa yang telah ia perbuat. Marilah kita semua selalu menebar kebaikan agar negeri ini menjadi negeri yang baldatun thayyibatun warabun ghafur.
puan-puan para penonton yang budiman, itulah tadi akhir di babak yang keempat. Dengan berakhirnya di babak yang keempat ini, maka berakhir pula lah persembahan kita dalam cerita Amuk Pembesar Istana yang dipersembahkan dari Sanggar Sri Mahkotalingga dengan para pelakon pemuda dan pemudi kita. Padi disimpan di dalam padang buat bekalan nakoda raja. Terima kasih pada tuan dan puan yang telah sudi datang menyaksikan bangsawan dari Sri Mahkotalingga. Biji selasih di dalam cawan, sedap diminum di bulan puasa. Terima kasih kami ucapkan. Sampai jumpa di lain masa. Jikalau tuan ke Pulau Badas, anak nelayan berdayung sampan, budi baik tuan dan puan hanya Allah saja yang membalas. Kita berjumpa dan bersua di lain persembahan. Saya Murwanto Adam Dery Sadri sebagai pengarah acara memohon ampun dan maaf kata dipinta. Sayang sama dirasa, rindu sama ditimba. Mana kaca, mana permata, sama-sama memberi kilauan. Ragam manusia telajak berkata, salah dan silap mohon dimaafkan. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa dan selamat malam. JJ tuan-tuan dan puan, sawan bangsawan muda dan JJ tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia. Pada malam ini kami dari Sanggar Sri Mahkotalingga dengan bangganya akan menampilkan teater tradisional panggung bangsawan yang dilakonkan oleh bangsawan-bangsawan muda dari Sanggar Sri Mahkotalingga dengan tajuk cerita yang berjudul Amuk Pembesar Istana. Anjay-anjay, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang budiman, tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Sebelumnya kami perkenalkan nama-nama para pelakon yang akan berlakon pada malam ini. Raju Al-Misbah Ramli sebagai Sultan, Deja Aulia Agustia sebagai Permaisuri, Kirana Nurpasira Juansa sebagai Engku Putri, Nediansah Syahrul sebagai Datuk Bendahara, Haikal Dharma Alwidarli sebagai Datuk Menteri, M. Ilham Sapanesa Nasrul sebagai Hulu Barat, M. Rifki Fadilah M. Nasir sebagai Pendekar Lansing, M. Reda Taufikur Rahman Afriansah sebagai Jar, Siti Nur Akilah Jasmini sebagai Kenar, Nilam Cahaya Muhafiz sebagai Kemudi, Helda Lestari Dedi sebagai Melati, Vanessa Bella Zuria sebagai Astu, Rendia Fayazul Zulkarnain sebagai Pengau, M. Rashid Endah Atan sebagai Pengawal. Penulis naskah Ramlan Haji Hitam, Sutradara Asrul Suara, Asisten Sutradara Agustiar Haji Hitam, Pengarah acara Murwanto Adam Dery Sadri, Penata pentas Fahrudin Arazi Ahmad Riau, Mustafa Hasan, Said Adri, Said Adnan, Penata silat Saharudin Auzan, Penata musik Luki Andrea Arifin, Penata rias Said Adrian Said Abu Bakar,
Penata busana Muhammad Yamin Malik. Penanggung jawab Kamarul Zaman Haji Khan. JJ, tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang budiman, menghibur serta melestarikan. Mohonlah ampun atas segala kesalahan. Cerita kami hanyalah rekaan. Encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia, pada malam ini kami dari Sanggar Sri Mahkotalingga dengan bangganya akan menampilkan teater tradisional panggung bangsawan yang dilakonkan oleh bangsawan-bangsawan muda dari Sanggar Sri Mahkotalingga dengan tajuk Selesai. Cek satu. Kawan-kawan pelakon tadi mana? Naik dulu, kita nak buat video yang Sanggar Sri Mahkotalingga lestarikan budaya, itu begitu disebut Sanggar Sri Mahkotalingga lestarikan budaya. Okey, paham? Mana pelakon dia? Kamera depan. On kamera. Record kan tu. Mana lagi yang belum yang belum. Pauden mana? Kalau disebut Sanggar Sri Mahkotalingga, tangan begini, lestarikan budaya. Paham Latihan dulu sebelum direkam. Paham Sanggar Sri Mahkotalingga. Tangan ngejos ke depan gini. Dada dulu. Lestarikan budaya. Paham? Sanggar Sri Mahkotalingga lestarikan budaya. Okey, paham kamera. Ready Okey, naik dulu. Dah, kita mulai. Tengok kamera depan. Okey. Sanggar Sri Mahkotalingga lestarikan budaya. Sanggar Sri Mahkotalingga lestarikan budaya. Tepuk tangan untuk kita semua. Terima kasih. Wah, luar biasa. Ya. Adik-adik yang berlakon ada konsumsi yang sudah disiapkan. Jadi kalau yang nak foto silakan foto. Secara keseluruhan, para pengasuh Sanggar Sri Mahkotalingga mengucapkan terima kasih kepada orang tua, kepada ibu-ibu dan bapa-bapa, anak-anaknya disupport untuk berlakon sebanyak 4 babak pada malam ini, paling tidak memberikan hiburan untuk kita semua. Jadi sekali lagi buat para penonton, baik yang ada di lapangan ini maupun yang berada di rumah menonton secara live, kami mengucapkan terima kasih budi baiknya dan terima kasih atas kehadiran dan kedatangannya. InsyaAllah lain waktu kita akan berjumpa kembali dengan pertunjukan dengan kisah dan cerita yang lain. Untuk Sanggar Sri Mahkotalingga mengaturkan terima kasih dan selamat bermalam minggu. Semoga tuan dan puan datang pada malam ini dengan rasa tenang, senang dan bahagia. Okey, baik, kami mengucapkan terima kasih kembali buat Nelsha Entertainment di bawah Said Paru Razi dan all crew. Terima kasih untuk penata lampu Luki dan Saharudin. Terima kasih untuk penata dekorasi buat Farudin Arazi, buat Mustafa Hassan, buat Said Adnan. Penata makeup buat Said Adrian Said Abu Bakar. Kemudian kami mengucapkan terima kasih buat fitting baju. Kemudian untuk penata baju M. Yamin dan kawan-kawan, kameramen Hazrul, terima kasih dan semuanya terima kasih. Akhirnya kami mengucapkan selamat malam. Mana kaca mana permata sama-sama memberi kilauan. Ragam manusia terlajak berkata salah dan silap mohon dimaafkan. Nairul Kalam, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.